Diri. Al-Quran Muhammad. Lawan Nabi Muhammad. Terus? Injil Nabi Isa. Zabur Nabi Ibrahim. Hah? Bujur lah. Salah, salah, salah. Zabur Nabi Daud. Nabi Daud, habis tuh? Nabi Musa, Nabi Eh, Nabi. Kitab Musa lawan Nabi Taurat. Kaya apa? Tapaling-paling. Ulangi sayang, ulangi. Satu. Al-Quran. Al-Quran kepada Nabi Muhammad. Dua. Kedua, kitab Jabur lawan Nabi Daud. Apa jadi pingkuti itu? Urusan dipingkuti, Bang. Dua. Dua apa? Kitab Injil lawan Nabi Isa. Tiga. Nah, kitab Taurat lawan Nabi Musa. Empat. Hanyar tiga. Nah, empat. Kitab Injil lawan Nabi Isa. Udah, Injil sudah. Al-Quran lawan Nabi Al-Quran Nabi Muhammad, Injil Nabi Isa, Taurat Nabi Musa, sauting lagi. Zabur lawan Nabi Daud. Nabi Daud. Ya sudah, bujur dah. Babagi badua lah. Nah. Babagi badua. Makasih. Ampun Pak Direktur tadi buka pang berapa isinya? Aduh sakit dosa. Kasihan sih. Kena aja buntung ai di rumah, di rumah. Ingatakan lah bagi dua lah. Kada babagi, awas ikam. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahman, allamal Qur'an, khalaqal insan, allamahul bayan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad, fasihil lisan, wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta yang mulia para alim ulama, tuan-tuan guru, tokoh-tokoh yang berhadir, hadir di antara kita, Direktur BKPRMI Kabupaten Banjar, juga hadir anggota DPRD Kabupaten Banjar yang beliau berasal dari DKI, daerah Karang Intan. Kada Jakarta, kada. Asli orang Karang Intan. Hadir pula Bapak Camat Kecamatan Martapura Timur, pembakal yang ulun hormati, para dewan guru TK atau TP Al-Quran Husnul Khatimah Unit 244 BKPRMI Kabupaten Banjar. Seluruh adik-adik sekalian yang ulun hormati, yang ulun banggakan, yang hari ini ada berapa ikung nang batamat nih? Sembilan orang yang hari ini melakukan khataman Al-Quran, dan adik-adik yang lainnya yang ulun banggakan, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan. Mudah-mudahan yang hadir semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah, tidak pulang dari tempat ini melainkan berataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah, dan tidak pulang kita dari tempat ini melainkan segala doa dan hajat kita dikabulkan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah dan dengan berkat Rasulullah, Pada hari ini Allah kumpulkan kita di dalam acara yang sangat barokah. Sebuah acara yang dipastikan mendatangkan rahmat Allah. Karena tadi telah dibacakan ayat suci Al-Quran. Allah menyebutkan, "Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Apabila dibacakan Al-Quran, badiam, dangarakan, baranai, diam, jangan bapandir, la'allakum turhamun, pasti diberi Tuhan rahmat kalian. Walhamdulillah, tadi kita mendengarkan ading-ading kita batamat. Buhan pian pang nang dangar, ulun lewat live streaming mendangar tadi di mobil. Pas qori membaca Al-Quran, kita sudah hadir, kita mendengarkan. Ini salah satu perbuatan yang dipastikan mendapat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah, berbicara mengenai Al-Quran sebagai kitab pedoman kita kaum muslimin, dan ini merupakan rukun iman yang ketiga. Ayo ading-ading, rukun iman jumlahnya ada berapa? Berapa ya? Anam. Satu percaya kepada, dua kepada, tiga kepada, tiga kepada, oi, nyaringe, tiga kepada, hah, Rasul. Iyalah, kada tapaling lah. Kada apa-apa ai pang tapahurup, tapi ulun handak jangan tapahurup. Nomor tiga napa? Percaya kepada kitab. Keempat, percaya kepada Rasul. Kelima, hari kiamat. Enam, wah. Nah, nomor tiga, percaya kepada kitab-kitab. Kitab yang diturunkan oleh Allah jumlahnya ada 104. Tapi dari 104 kita wajib mempercayai dan menghafal yang empat. Ada yang bisa menyebutkan keempat macam kitab tersebut? Diri. Berdiri. Mana mikrofon? Jangan kalah lawan direktur kita. Ulun dada bawa amplop lah. Jawab ja dulu. Zabur, Injil, Taurat, lawan Al-Quran. Zabur lawan nabi siapa? Ha? Bujur-bujur. Zabur lawan siapa diturunkan Allah? Nabi Gung kah? Gung. Tadi empat bujur dah leh. Zabur. Ulangi, Bang. Zabur. Taurat. Paraki sayang. Paraki. Zabur. Taurat, Injil, Quran. Bujur. Kepada siapa diturunkan pian kada tahu leh. Gung dah leh. Unjuk ka lain. Siapa nang kawa madahkan kepada nabi siapa? Diri. Al-Quran Muhammad. Lawan Nabi Muhammad. Terus? Injil Nabi Isa. Zabur Nabi Ibrahim. Hah? Bujur lah. Salah, salah, salah. Zabur Nabi Daud. Nabi Daud, habis tuh? Nabi Musa, Nabi Eh, Nabi. Kitab Musa lawan Nabi Taurat. Ya apa? Tapaling-paling. Ulangi sayang, ulangi. Satu. Al-Quran. Al-Quran kepada Nabi Muhammad. Dua. Kedua, kitab Jabur lawan Nabi Daud. Apa jadi pingkuti itu? Urusan dipingkuti, Bang. Dua. Dua apa? Kitab Injil lawan Nabi Isa. Tiga. Nah, kitab Taurat lawan Nabi Musa. Empat. Hanyar tiga. Nah, empat. Kitab Injil lawan Nabi Isa. Udah, Injil sudah. Al-Quran lawan Nabi Al-Quran Nabi Muhammad, Injil Nabi Isa, Taurat Nabi Musa, syuting lagi. Zabur lawan Nabi Daud. Nabi Daud. Ya sudah bujur dah. Berbagi berdua lah. Nah. Berbagi berdua. Makasih. Ampun Pak Direktur tadi buka pang berapa isinya. Dosa gin dosa, kasihan sidin. Kena aja buntung ai di rumah, di rumah. Ingatakan lah bagi dua lah. Kada bebagi, awas ikam. Allahu Akbar. Kaya ini pang bila ceramah pada kakanak nih. Sebagai orang yang beriman, kita percaya kepada kitab-kitab Allah. Sebagai kaum muslimin, kita bertuhankan Allah, bernabikan Nabi Muhammad, pegangan kitab suci kita adalah Al-Quran. Ketika Al-Quran menjadi pegangan kita, maka satu, jangan sampai kita sebagai kaum muslimin kada bisa baca Quran. Kan aneh jadinya mun kita kaum muslimin bisi kitab Al-Quran tapi kada bisa membaca. Aneh jadinya. Ada kalo video viral tuh waktu ditakoni, "Kai, siapa Tuhan pian?" "Allah," jar kai. "Siapa nabi pian, Kai?" "Muhammad." "Apa kitab pian, Kai?" "Al-Quran." "Bisalah pian baca?" "Kada," jar sidin. Kan terdengar kada bagus di telinga kita. Kaum muslimin kok kada bisa membaca kitab pedoman dan pegangannya. Nah, maka pertemuan hari ini pertama ulun menghimbau kepada kita semua kaum muslimin, pertama agar kita belajar bujur-bujur membaca Al-Quran. Mau halus, mau tuha, kakanak, urang tuha, ayo belajar, jangan supan-supan. Saat kita memposisikan diri kita belajar Al-Quran, saat itu kita termasuk dalam sabda Nabi, termasuk umat yang terbaik. Apa Rasulullah baucap? "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah." Nabi mengawali sabdanya, "Khairukum," sebaik-baik kalian umatku, sebaik-baik kalian. Nabi itu banyak bapandir khairukum, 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 khairukum. Salah satu disambat Nabi dari umat yang terbaik yang memposisikan dirinya pada dua tempat. Pertama, ta'allamal Quran, yang kedua, 'allamal Quran. Pertama, memposisikan diri sebagai pelajar Al-Quran, dan yang kedua sebagai pengajar Al-Quran. Maka saat kita ini melihat ada orang-orang yang mau belajar Al-Quran, saat kita melihat ada guru-guru yang mengajarkan Al-Quran, ketahuilah bahwa itu sudah dicap oleh Nabi khairukum, orang yang paling baik di antara umat Nabi Muhammad. Alhamdulillah, ini orang-orang baik di kalangan umat Nabi Muhammad. Guru-guru di sini orang-orang baik di kalangan umat Nabi Muhammad karena sesuai dengan fakta dari ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi. Ayo jangan supan belajar Quran. Nang kakanak memang lebih nyaman belajar Quran. Kenapa? Karena kakanak ini memorinya masih banyak kosong. Beda lawan kita nang tuha nih. Kita nang tuha memori ini hampir hibak dah. Jaka ibarat 4 GB itu sudah tatinggal 2% lagi hibak. Babaya baselfie sebuting, hapus foto yang lain jar. Kahihibakan di memorinya, Bapak. Jadi paksa ai nih, nang anum-anum nih nah, nang halus-halus nih cangkal-cangkal, bujur-bujur mengaji Quran. Karena memorinya masih banyak kosong, belajar pun lebih cepat menyerap dan menangkap. Lagi halus nih lebih nyaman. Dalam mahfudhat kita di pondok biasa belajar, apa jar ta? At-ta'allum fis sighar kan naqsyi 'alal hajar. Belajar di waktu kecil bagaikan melukis di atas batu. Sebaliknya, wat ta'allum fil kibar kan naqsyi 'alal ma. Belajar di waktu tuha bagaikan melukis di atas banyu. Air wan banyu sama ai, water. Itu nah banyu banyaknya di higa. Coba kita melukis di atas banyu, adalah bakasnya. Coret sakali, tak, hilang. Tapi bila belajar di waktu anum, ingat sampai tuha. Nah, makanya nah halus-halus nih nah nyaman banar belajar Quran. Nyaman banar. Ilat nih masih lamah. lidah kita ni masih lamah dan nyaman diarahkan, nyaman dibujurakan. Itu lidah kakanak. Beda dengan lidah orang tuha. Lidah orang tuha sedikit kaku, sehingga waktu dibujuri bebabacaan itu talapah pada kakanak. Jadi kakanak ni nyaman banget, ilatnya masih lamah. Arwah nini ulun bahari, ngaran nini ulun tu Banjar. Jadi ulun bila handak ka Banjar baragap wan nini sampai ka Banjar. Karena ngaran nini Banjar dari pihak mama, nini dari jihat mama. Mama ulun ngarannya Mursyidah. Nah, Mursyidah binti Banjar. Kai ulun Khalidi ngarannya, tapi bini Khalidi ni ngarannya Banjar. Ka atas pada Banjar ajaib lagi, ngaran datu ulun Kusut. Kusut tu artinya tapuntal. Ulun bila bahaul datu paling supan dah nyambat ngaran. Khususon ila ruhi Kusut. Uma ai, asa ngalih nyambat, ha. Jakanya datu hidup ulun tasmiahi bahasa pian. Tapi sudah meninggal, tak kawa ai. Tapi orang bahari dimaklumi lah, orang bahari itu mungkin karena kekurangan tuan guru, kekurangan ilmu di kampung situ, jadi bebarang haja maulah ngaran anak. Tapi alhamdulillah ke bawah ke bawah bagus-bagus saja kaya itu nah. Kaya mama Mursyidah, abah ulun Syarwani, ulun dingarani Yanur. Asalnya Yanur haja ngaran ulun nih. Yanur wara, Yanur haja. Yanur. Yanur pang, Yanur pang. Yanur kaitu ja, Yanur kaitu ja bahari. Lalu oleh ayah guru Kubah, ngaran ulun ditambahi. Tambahi jar sidin ngaranmu Muhammad di mukaan. Lalu baubah mulai tahun 2012, 2014 kah? Dirubah oleh ayah guru Kubah ngaran ulun jadi Muhammad Yanur. Jadi jar sebagian guru-guru, Yanur tu artinya bimakna ya munawwir. Yanur bimakna ya munawwir, wahai orang yang memberi cahaya. Ujar guru nih, dintuh. Kada ujar ulun lah, guru jua nyambat. Ulun menjiplak haja. Sekalian ai promosi. Ada, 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 begaya aja. Anak ulun ke bawah, Salsabila Az-Zahra ngarannya. Salsabila Az-Zahra. Han, bagus saja tah, Salsabila Az-Zahra. Tuh, anak ulun nang pertama dari bini ulun nang pertama. Napa, Bo? Ada nang kadua kah, Bo? Kada bulih lah tuan guru babini dua. Bulih ai kalo? Bulih kada? Nah, munnya bulih baranai ai. Jangan talalu banyak bacot pian. Eh, bujur jua ya lo, mun tuan guru babini banyak bagus kada? Sidin bailmu kawa maarahakan bini. Nah, kan kaitu. Kan kaitu tuh. Eh, daripada takawin lawan orang bungul. Ayo pian pilih, hakun kawin lawan orang alim kah orang bungul kah? Orang alim pang guru ai, tapi mun kawa satu-satunya pang. Eh, pasti ya kaitu dah. Ada itu, begaya aja lah. Jangan dianggap ulun panggayaan orangnya. Mana kisahnya tadi? Arwah nini ulun itu bahari sidin baucap kaya ini, untuk malamahkan ilat supaya nyaman basasambat, ilat itu jar sidin dikarik pakai amas. Jadi arwah nini bahari daliun, ngarti lah daliun, lionten. Lionten kangkalung paninian ulun tu gonol sagi ampat. Bila ulun handak tulak sekolah TK, SD, sampai SD, itu ulun pasti dijaga nini di muhara lawang. Julur, ilat, julurakan ai. Karik sidin pakai amas. Bah dikarik, ditiupi nini, bacaannya bisa Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq sampai ayat 5, bisa Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri sampai habis. Ditiupi nini saban kali handak tulak sekolah, mulai TK sampai SD. Sanawiyah kada lagi, gonol dah. Jadi ulun takuni nini, apa nih manfaatnya nih? Gasan malamahkan ilat ikam supaya basasambat itu lancar, jar nini. Baik bababacaan maupun bapandir di hadapan orang, pandiran ikam lancar. Dikarik saban subuh, dikarik. Jadi ditakuni, "Ni, amun amas kadada pang pakai apa?" Ujar nini menjawab, "Pakai hatap banturan." Tu hatap banturan, hujung bubungan tu nah. Hujung bubungan tu hujung hatap. Tapi hatap urang bahari rumbia. Nyaman mamukah, nyaman mangarik. Wayahini seng barataan luka wara ilat. Kanapa yo urang tuha bahari maarahkan manyuruh hujung hatap banturan tuh? Karena jar urang tuha bahari tapaulnya, sebagaimana banyu lancar gugurnya di ujung atap itu, lancar jua inya basasambat. Tu tapaul ngarannya. Tapaul itu doa berbentuk perbuatan. Sama urang batamat ni nah, kenapa manyalamat lakatan? Supaya kajian dan ilmu nang didapat barikit kaya lakatan. Kanapa bahinti? Supaya manis ilmu tadi nang ampun diri maupun gasan orang lain. Kaitu tapaulnya. Kanapa maka bahintalo? Supaya lamak-lamak. Kada hanya manis tapi lamak. Nyaman lo ada pelengkapnya, kaitu nah. Kami bahari bila manyalamat juz satu gumbili lancar, supaya bacaan tambah lancar. Kena bilanya imbah gumbili lancar, walateh, supaya lanteh. Itu tapaul aja tuh, urang bahari aja ampun ulahan. Kadada dalam kitab ngitu kira-kira. Cuman ampun urang bahari jadi beturang. Alhamdulillah pian waktu mulai lagi halus dikarik haja ulih paninian. Ulun sampai hari ini bababacaan, alhamdulillah, waktu ulun maambil ijazah Fatihah lawan guru, bahadapan lawan guru, sekali ja membaca, bujur dah jar guru bacaan ikam. Bujur, baik tartilnya, mutawassitnya, maupun hadrinya. Bujur semuaan. Langsung sekali baca langsung bujur. Bahkan guru mempercayakan kepada Al-Faqir untuk menjagai kawan-kawan Al-Faqir sebagai wakil daripada guru menyatakan lulus atau tidak kawan-kawan baca Fatihah. Alhamdulillah, berkat dikarik paninian. Coba aja lah kita caramini diri kita. Mulai huruf alif sampai ya adalah nang samanya bacaannya. Bila ada alif sampai ya bacaannya sama, berarti ilat pian nang tasilahu. Ayo, coba kita baca. A, ba, ta, sa, ja, ha, kho, da, la, ro, za, sa, sya, so, do, to, lo, a, lo, fa, ko, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Ada lah nang sama? Dada lah. Bila ada nang sama berarti ilat kita bamasalah. Dzalika jazaa'uz zalimin. Ayo, nang ilat tasilahu. Bisa napa tak? Jim sealaman. Jalika jajaa'uz jalimin. Di sini. Jim sealaman, kenapa? Ilatnya bamasalah. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Ija juljilatil ardu jiljalaha. Nah, jim sealaman. Berarti ilatnya nang bamasalah. Ayo belajar lagi tahsinul qiraah, bagusakan bacaan. Apalagi guru-guru lah nang maajar, jangan kada bagus bacaan. Guru-guru harus lebih bagus daripada muridnya bacaan. Nah, makanya pas saja jar Pak Direktur tadi, kita akan mengadakan penataran supaya guru-guru Al-Quran ini bersertifikasi. Mau ada sertifikat yang diakui oleh pemerintah dan ahli bahwa ini orang memang berkompetensi, kawa, beisi potensi yang hebat dalam mengajarkan ilmu Al-Quran. Kayak itu. Bahari ulun bersertifikat jua waktu termasuk di anggota Dewan Guru, maajar di unit jua. Tabalong itu unitnya 500-an kalau tidak salah. Dan Kabupaten Tabalong gurunya berapa ribu jua kayak itu nah, banyak jua. 500-an unitnya kalau tidak salah, lebih banyak daripada Kabupaten Banjar. Ulun dulu termasuk maajar jua di TK. Bahkan kami klasikal itu begantian. Klasikal, siapa masuk gurunya bedahulu. Nah, ila liqa, ila liqa. Itu benyanyi-nyanyi nang kaya itu gawian ulun jua bahari. Karena bila masuk kamilah santri tika Al-Quran, rajin belajar, giat beramal. Oh, kaya itu. Klasikal bahari manganganak tuh gawian. Baca doa bahari kan kaya itu dibimbing, kena hanyar mangajian, kaya itu pengalaman ulun bahari lah. Nah, jadi yang pertama, pesan ulun hari ini untuk ulun dan kita-kita semua, ayo kita sebagai kaum muslimin belajar membaca Al-Quran. Satu itu. Kenapa kita harus belajar Al-Quran? Banyak alasannya. Dan di antaranya supaya kita membaca bujur, mun kita membaca bujur, kaina Al-Quran ini datang kepada kita di hari kiamat memberi syafaat. Jar Rasulullah napa? Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabih. Bacalah Al-Quran, karena Al-Quran itu memberi syafaat kepada si pembacanya. Makanya mun kita kada bisa membaca, kaya apa? Ayo belajar. Yang pertama ini pesan ulun, belajar Al-Quran. Yang kedua, pesan ulun bagi siapa-siapa yang sudah mampu untuk mengajarkan Al-Quran, ayo posisikan diri Anda sebagai guru Al-Quran. Karena mengambil posisi jadi guru Al-Quran ini pekerjaan yang sangat-sangat mulia. Ada pernah cerita seorang perempuan lulusan S3, doktor nih, S3. Andaikan inya handak manguliah jadi dosen di fakultas, bisa. Tapi ternyata apa? Ibu guru ini bukan memilih jadi dosen, tapi beliau memilih mengajar di TPA. Maajar di TK umum dan maajar di TPA-nya. Saat ditakuni, "Bu, kanapa pian kada handak jadi dosen di fakultas, di perguruan tinggi?" Apa jawaban beliau? "Aku ingin diriku ini dicatat di hadapan Allah sebagai orang yang pertama bisa mengajarkan Al-Fatihah kepada anak-anak yang belum bisa membaca Al-Fatihah dengan benar." Coba bayangkan pian, niat mulianya si ibu ini luar biasa. Sekolah tinggi tapi mengambil pekerjaan yang dipandang masyarakat itu biasa aja. Tapi ternyata di hadapan Allah, guru Al-Quran ini luar biasa. Kada mungkin nah orang kawa membaca kitab gundul, mau membaca Al-Quran kada bujur. Baca Quran aja bejuju, makin baca kitab gundul, makinnya. Al-Quran nah nyata-nyata batitik, nyata-nyata babaris, bajuju. Kaya apa membaca kitab nang kada babaris? Mikirakan logatnya ini apa, nahunya apa, sorofnya apa, maksud dari kata-kata itu apa, mantik balaghahnya, pasti uyuh lagi. Karena Al-Quran kada bisa. Nah, makanya yang sudah mampu, ayo ajarkan Al-Quran kepada yang lain. Pekerjaan itu sangat-sangat mulia. Dan pian tadi sudah dimasukkan Nabi dalam golongan orang yang terbaik di antara umat Nabi, allamah, yang mengajarkan Al-Quran. Mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ketika kita menjadi guru Al-Quran, kita tanamkan sifat ikhlas dan sabar di dalam diri kita. Ini pasan untuk guru-guru Al-Quran. Karena ulun pengalaman jua maajar Quran ini mulai dari panggilan sampai ulun maajar di TK Quran, sampai ulun membuka sorang di rumah. Ini pengalaman ulun. Dua ini senjata kita jadi guru nang paling utama, ikhlas, sabar. Kenapa harus ikhlas? Ya memang ibadah kita ini harus didasari lillahi ta'ala nang paling utama. Ikhlas. Jangan artinya maunting macam-macam dulu. Yang kedua, menghadapi kakanak ini perlu kesabaran yang ekstra. Amun pian kada sabar jadi guru, ya nang bisa tatampeleng anak urang tuh. Mangaji kada dapat, inya haja maulah geger di dalam kalas, tapau tatampar gurunya mun kada sabar. Maka ada murid nang nakal ni bisa mahantam ka paguruan. Ulun pengalaman pernah dicucuk oleh anak murid, satu di tangan kanan pakai tutunjuk ngaji nang lincip tuh. Cak, cak, dicucuknya. Di sini pernah. Di sini pernah sekali. Hampir kena mata. Ulun dicucuk anak murid nang paling nakal dari murid nang paling nakal. Anak urang sugih, tapi nakal di atas nakal. Di sini dicucuk dan di sini. Apa ulun baamuk? Ulun amuk itu. Tegas ulun. Kaitu kah ikam bila dilajari Quran? Abahnya mandangar, langsung tarik abahnya, salamakan abahnya ka kolam. Anaknya nih, mahir ikam ni jar wani wan paguruan jar. Laku kada lajari sidin lagi, maraha jarnya anak pulang. Liwar kakanak wayahini he. Itu pengalaman ulun pian. Hampir kena mata, dicucuknya pakai itu tunjuknya lincip itu. Tapi ulun kada membalas, cuma ulun naik nada suara. Di ulun tegasi supaya inya jangan wani lagi lawan ulun gitu. Ulun manggatuk kada, kalau ulun tapau ulun tampar kada. Amun ulun tampar bisa garing saminggu anak urang. Kasian dinya. Itu pengalaman. Jadi jadi guru harus ikhlas, harus sabar. Dan pesan kepada orang tua, orang tua yang memiliki anak yang ingin diajari Al-Quran oleh guru, satu, perhatikan, serahkan bujur-bujur anak pian lawan guru-guru nang maajar. Serahkan bujur-bujur, jaka masuk ketika husnul khotimah ni nah. Datangi kepala sekolah atau datangi guru nang lain. Nah guru, ulun sebagai mamanya atau abahnya si anak ini, ulun manyarahkan anak ulun agar pian ajari inya mangaji, ajari adab, ajari sopan santun. Bila anak ulun kada paasian, tagur ha. Bila anak ulun kada paasian, ambil tindakan yang menurut pian semestinya tidak melanggar aturan agama dan negara. Silahkan bu ai, pian didik anak ulun, ulun sarahakan 100% lawan pian. Kaya itu jadi kuitan. Jangan jadi kuitan kada tahu apa-apa. Kamana nang kau jar? Kamana toh kau? Ngaji ma ai, mana ngaji jar umanya. Kada tahu anak ngaji mapa. Aneh banar nih jadi kuitan kada tahu posisi anak mangaji kaya apa kisahnya. Mestinya adabnya itu kuitan datang manyarahakan. Nah, lalu jadi kuitan, perhatikan, walaupun gurunya disuruh ikhlas maajar, tapi kita sebagai orang tua bapikir, guru nang malajari anak pian itu manusia. Sidin parlu makan, sidin parlu nukar baju, sidin parlu nukar tapih. Maka sebagai kuitan, ayolah berterima kasih. Hal jazaul ihsani illal ihsan, kadada balasan kebaikan kecuali kebaikan jua. Wa idza huyyitum bitahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Bila ikam diberi orang satu kemuliaan, balas kemuliaan itu lebih baik atau setidaknya setimpal. Mun guru malajari anak kita mangaji, pikirakan bulanannya barapa pian mambarii. Dangarakan kuitan ai. Jangan tahu atar ha anak, betiga maatar anak, babal ketitiganya. Paling nakal anak sorang aja, dada lagi nang nakal pada anak sorang, mambarii sampai tamat kada suah. Bepala jadi kuitan nang ini. Ya, perhatikan, perhatikan syahriyahnya, bulanannya. Guru memang dituntut ikhlas, tidak mengharap apa-apa, tapi orang tuha dituntut paham-paham pang. Paham lah? Ayo, orang tuha paham-paham kaya itu nah. Kira-kira sebulan berapa memberi paguruan kaya itu? Lihat ya Abah Guru Sakumpul, kuitan Abah Guru Sakumpul. Ketika Abah Guru Sakumpul mangaji di Pasayangan, wadah Guru Hasan, kaya apa sidin mahargai jasa urang nang malajari anak sidin? Disangui minyak gas sabotol saban malam. Karena pada saat itu orang memerlukan lampu duduk atau lampu setrongkeng nang bahajat lawan minyak gas. Wayah ini kan kada lagi. Wayah ini ada listrik. Listrik dibayar pakai duit. Guru perlu makan. Mun pian handak nukarakan sembako saban bulan, silahakan. Tapi mun pian handak lebih manfaat, ulun kira dibari duit haja. Itu lebih manfaat karena duit bisa segala-galanya. Mau sidin nukar makanan, mau sidin nukar baju, mau sidin handak kawin, tasarah sidin. Nah, itu kan karena duit segala-galanya dintu. Lah jadi kuitan ni nah paham-paham. Jangan nang artinya membayar dunia wani hangit banyak-banyak, bayar akhirat kada wani. Sudah membayar les bahasa-bahasa asing, sanggup haja bayar setengah juta, bayar sejuta, kada papa. Tapi tatkala disuruh membarii guru-guru nang malajari anak sorang baca Quran, bapikir 10 kali sidin. Berapa leh jar pas membarii guru TK nih? 500 kabanyakan pang sabulan, 50 gin leh. Ya Allah, ulun pernah pengalaman maajar Quran 1000 sehari. Bila kada turun, dipotong. Jadi sebulan 30.000, ulun kada turun 5 hari salawi ja dapat. Nasib bahari, tulak basepeda tinjak mulai rumah. 1000 aja sehari. Han, ayo perhitungan benar urang menggaji. Sabar ya. Barakat sabar tuh ada aja buahnya. Nah, kaya itu. Tapi alhamdulillah berkecukupan aja pian. Cukup aja. Ulun mulai kelas 4 SD sampai wayah ini kada bisa minta duit kuitan. Kada bisa ulun bapiruhut lawan kuitan. Kada bisa bajamba lawan kuitan. Bisa, sama ya pian bisa jua bajamba wan mintuha, apalagi sariki mintuha. Kada bisa ulun, mulai kelas 4 SD ulun sudah mandiri. Mamburuh ulun gawian maangkati barang, manyusuni barang ke dalam mobil dan lain-lain. Kena diupah orang 1000, 2000, 500, tahun 98, 99. Itu lagi SD. Imbahnya ulun ke sanawiyah, ulun bejualan, manyasahi pasaran. Bila hari Ahad lawan tanggal habang umpat bos ke pasar. Diupah orang bisa 15.000, 20.000, 25.000. Zaman tahun 2005, 2006. Masuk sekolah pondok tahun 2007. Berapa bulan ulun di pondok, ditunjuk oleh guru jadi salah satu pengajar di TK Quran. Karena guru menganggap bacaan kita fasih. Ganii jar sidin kami maajar, diupahi guru sebulan 75.000. Cukup untuk bahan dapur ulun sebulan dan belanja ulun di pesantren. Kada minta duit kuitan. Kada minta duit kuitan. Waktu sekolah di Tambak Hanyar setahun ulun di Usuluddin Tambak Hanyar tuh. Di situ kada begawi lagi ulun. Ditunjuk guru maajar kada, dasar murni sekolah. Tapi ngarannya urang nuntut ilmu, ada haja rajakinya. Talibul ilmi takaffalallahu birizqih, kata Nabi. Orang nang nuntut ilmu rajakinya dijamin Allah. Dasar bujur dijamin. Waktu ulun di situ, zaman Pak Bupati Haji Khairul Saleh, kami satangah bulan sakali sumbayang hajat di rumah dinas sidin. Ulun kada suah tatinggal, umpat tarus. Dasar parajakian. Mulai bahari, Yanur mana jar guru? Buat di motor pickup, tulakan ka rumah dinas sini. Sumbahyang itu bila imbah sumbahyang wadah Pak Haji Khairul Saleh, hati itu berbunga-bunga. Kenapa berbunga-bunga? Buah banyak, kami buati dalam gamis berataan. Ya apel, ya anggur, semangka aja nang kada kawa membuat. Ini pengalaman bahari nih. Kena bila tuntung, noh, bupati, basalaman wan bupati, amplop. Paling dikit isinya zaman itu, zaman tahun 2009, 2010, 50.000 isinya amplop. Paling dikit, bila bulik, wah, dudukan di kantin, bahagia banar. Apa beduit tuh, noh. Bila kada ada di mana-mana, kaya itu. Bila tidak umpat saruan jar guru. Janur umpat saruan jar, umpat. Kena ada dibari guru duit ini, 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 ini. Oh, ada aja jaminan rajaki. Masya Allah tuh biar. Satahun aja ulun bahari di situ, tapi karena ada kendala ekonomi, ulun pun bulik ka banua. Kada kawa narusakan sekolah, akhirnya 1 tahun ulun baranai mangginii kuitan. Imbah itu tahun 2011 akhir menuju 2012 itu ulun melanjutkan sekolah di pesantren yang dulu diresmikan oleh Abah Guru Sekumpul tahun 93 di Amuntai, namanya Pondok Pesantren Ar-Raudhah. Semuaan guru-guru pondok pesantren alumni Pamangkih dan Darussalam. Maajar di Ar-Raudhah, di pondok yang dulu ketika Abah Guru tulak ke Amuntai tahun 93, asalnya pondok itu namanya Al-Munawwarah, diresmikan oleh Abah Guru Sekumpul, diganti sama ngaran langgar sidin jadi Ar-Raudhah. Itu kisahnya pesantren itu. Di situ ulun 3 tahun mondok sampai 2015 lulus. Lulus di situ, kada lagi ulun sekolah ke mana-mana, cuma mangaji duduk lawan guru-guru nang ada, mangaji di majelis Abah Guru Danau, mangaji di majelisnya Habib Muhammad Al-Idrus, mangaji apa namanya lawan Ayah Guru Kubah di Kampung Melayu. Di situ ulun ngaji duduk haja lagi. 2012 ulun kawin dah, sambil sekolah sambil kawin. Itu satu-satunya alumni, satu-satunya santri yang kawin masih sekolah tercatat dari pondok pesantren didirikan sampai tahun itu cuma ulun nang kawin masih sekolah. Sisanya bila kawin ampihan, bila kawin ampihan sekolah. Ulun kawin masih sekolah. Wah, kaya itu. 2012 ulun, 2012, 2013 kawin. Wan bini nang pertama tah. 2013. Jadi 2015 ulun lulus bawa anak dah pas perpisahan tuh. Banyak kaya nang bahiri, nyamannya lah jar kaya Yanur tuh jar, sekolah sambil babini, asa handak aku jua jar. Urang turuti jar urang, di mana garang jar pian dapat duit, kuitan pian sugih banar kah? Oh, jar ulun, jangan nyambar kuitan ulun sugih, kuitan ulun cuma petani. Abah ulun kada bagawi nang kaya urang, mama kada jua, di mana ja ikam dapat duit manjujur bini? Aku bausaha jar kok. Itu mana kakawanan bausaha. Pas ulun handak kawin nitu, gugur arisan. Hati ni bagaritik handak kawin, arisan gugur. Berapa arisannya? 100.000 seminggu, kananya 20 juta. Manjujur bini 13 juta, malangkahi kakanya 500. Karena ulun handak wan adingnya. Maka bayarlah 13 juta 500. Sisanya ulun modalkan aruhan. Nah, nang sisa duit tadi, pas aruhan ulun amplop dibari urang jumlahnya 12 juta, separuh bahujung. Han talalu jujur ya ini nusia nih. Itu bahari tuh, waktu ulun masih di kampungan, jakanya ulun kawin wahini lah banyak lagi saku amplopnya lih. Kena ulun basaruan Kalimantan Selatan, Kalimantan Timur, Kalimantan, samuaan Kalimantan disaruani. Wih. Pengumuman. Ahad tanggal saanu Guru Yanur kawin. Ayo hadir semuanya ke Kalua. Asli rame pian. Bisa kancang kantong wan amplop. Isinya 2000 berataan. Iya, iya. Allahu Akbar. Dah, kembalikan ke pembahasan. Jadi sebagai orang tua, sebagai orang tua, ayo kita barii hadiah untuk guru nang maajarkan anak kita membaca Al-Quran. Karena ini luar biasa barakat dan hasilnya untuk kita sebagai orang tua. Pernah di dalam sebuah kitab di Tafsir Asmaul Husna Ar-Rahman, itu ada menceritakan orang hidup di zaman Nabi Isa alaihissalam. Orang ini ahli maksiat. Inya memang memeluk agama tauhid, membenarkan Nabi Isa, dan ia kemudian ahli maksiat dalam hidupnya. Lalu meninggal dunia. Pas orang ini mati, Nabi Isa lewat di pakuburannya. Ketika Nabi Isa lewat di pakuburan sidin, Nabi Isa melihat orang ini ahli maksiat lagi hidupnya, tapi kok aneh, dalam kubur dapat nikmat. Nabi Isa tahu bujur ini orang lagi hidup ahli maksiat, tapi ternyata dapat nikmat dalam kubur. Apa penyebabnya? Nabi Isa pun batakun, "Ya Allah, ini hamba pian dulunya ahli maksiat, kenapa sekarang dapat nikmat?" Nabi Isa pun diberikan habar, diberikan wahyu oleh Allah. Allah jawab, "Wahai nabiku, ketahuilah, aku malu mengazab orang yang memiliki anak bisa menyebut tiga namaku." Anak itu cuma bisa membaca Bismillahirrahmanirrahim. Bisa membaca Allah, bisa membaca Ar-Rahman, bisa membaca Ar-Rahim. Aku, kata Allah, malu mengazab orang yang anaknya bisa membaca namaku. Cuma bisa membaca Bismillahirrahmanirrahim, kuitannya diselamatkan daripada siksa kubur. Coba bayangkan ibu-ibu, bapak-bapak, pian bisi anak tamat baca Quran. Pian bisi anak hafal Al-Quran. Kada kawa lagi dikisah dah. Untung, untung, untung banar pian. Nah, maka dari itu, semangat, dukung anak-anak kita untuk bujur-bujur inya mangaji Al-Quran. Ingatakan tadi, syahriyahnya jangan kada dibarii, jangan talalu pamalar hidup. Tapi pernah ulun menemukan orang kada suah lalu membarii guru mangaji. Tapi subhanallah, ini mulai anaknya belajar Iqra 1 sampai mengaji Al-Quran tamat, berapa tahun maajari anak orang sugih itu mengaji, kada suah sama sekali orang sugih itu memberi duit lawan gurunya. Tapi subhanallah, waktu batamat Al-Quran, beliau memberikan hadiah yang sangat luar biasa. Ini model kaya satangah mentes lawan gurunya. Nah, makanya jar ulun tadi jadi guru teh ikhlas saja, jangan tapati gagarunum. Bari urang kakada kabaranai. Kadija kita kalaparan ha, inya kada mambarii. Inya mambarii tarima, inya kada mambarii kada usah gagarunum, ikhlas saja. Pas sidin nih saking ikhlasnya malajari anak orang sugih sampai tamat Al-Quran, ternyata apa? Bulanan si guru tadi memang kada diunjuk oleh orang sugih, ditabungkan ke rekening spesial. Ditabungkan nang sugih ini ke rekening spesial. Jadi pas anaknya tamat Al-Quran berapa tahun rekening itu beisi saban bulan. Akhirnya waktu batamat, buku rekening diserahkan, berapa isinya semuaan ampun si guru tadi, ditambah oleh sidin diunjuki paket umroh sekeluargaan. Ya Allah, nangis gurunya. Inikah buah daripada keikhlasan? Barakat ikhlas, barakat sabar maajar, kada maharap napa-napa, pokoknya dibari alhamdulillah, kada dibari kada apa-apa. Akhirnya Allah balas seperti itu, pian. Ya Allah, rekening dapat, tulak umroh gratis sekeluargaan. Di mana guru kejadiannya? Di Aceh. Bujuran, itu di Aceh kejadiannya. Ya Allah, tangis haru hari itu. Nangis, bujur-bujur manangis. Nah, makanya guru-guru ngaji tadi, ya julun tadi ikhlas saja. Ayuha, orang kada membarii, SPP ditunda orang sampai setahun kada bayar. Kaluku baya sidin bayari, berataan guru TK tulakan ka Makkah jar. Wah, wah takajut-kajut Ibu Mukarramah. Eh, bujuran kaji, bujur ya sini, bujuran kaji, bujur. Eh, jar ibu nangis. Begaya bae. Tangis bahagia lo, rawa-rawa pohon manggis sambil tatawa sambil nangis. Ya orang bahagia tuh kayak itu. Sama tuh lah orang bercinta tuh kayak itu jua. Kita nih nah mahandaki bibinian tuh. Bibinian itu pun mahandaki lawan kita, tapi jalannya susahnya minta ampun. Susahnya handak mendapatkan inya ini luar biasa. Bila saat hati kita mahandaki inya, ada aja penghalangnya. Keluarganya lah mempermasalahkan. Ampih keluarganya mempermasalahkan, ternyata ia sudah dipinang oleh orang lain. Pas orang lain sudah meminang, nikahlah inya dengan orang lain. Padahal cinta sejati kita tuh. Tapi dikawini orang. Karena memang kada jodoh kita. Kayak apa sakitnya hati waktu melihat ia bersanding dengan pria yang lain. Sakitnya tuh di sini. Luar biasa, pian. Tapi subhanallah, Allah memang menyediakan dia memang jodoh kita. Walaupun inya telah bersanding dengan pria yang lain, Allah bikinkan sejarah baru. Ternyata di tengah-tengah perjalanannya menjalani rumah tangga sekian tahun, ia tidak pernah mendapatkan kebahagiaan. Lalu terjadilah perceraian. Eh, sakalinya napa saurang mulai inya kawin sampai hari ini kada kawin-kawin balum saurang. Tadapat habar inya jar ampihan wan lakinya. Habis sudah masa idahnya. Apa ada mandangar, gas ai langsung. Memang cinta saurang, jatuh cinta pada pandangan pertama. Memang bibini ini tipe-tipe saurang kaya itu nah, ngalih cacarian gagantiannya, ujarnya haja pang. Padahal banyak kaya dunia tidak selebar daun kelor, bunga tidak setangkai, kumbang tidak seekor. Banyak haja pang sebujurnya, cuma mata inya ni sudah dihipnotis oleh satu pandangan. Uma manggas langsung, bebaya manggas napa? Dapat jua, tapi melewati lika-liku, akhirnya bersanding. Kaya apa pas pian mengucapkan di persandingan itu nah, pas ulun tarima manikahinya dengan mahar seanu. Ya Allah, biniannya menangis, lakiannya menangis. Inilah cinta yang selama ini ditunggu-tunggu, akhirnya bersama jua. Pian mun kawa dapat hidup nang kaya itu, ada kisah kaya itu, rami banar. Malam pertama tuh sampai ke subuh pandiran aja. Karena sudah tadapat lawan cinta sejati yang kita idam-idamkan selama ini. Ih, rami kisahnya kaya itu. Pian lamun handak melihat nang kaya itu tuh ya, film KCB, Ketika Cinta Bertasbih. Wah, itu bintangnya bahari Okky Setiana Dewi. Ngarannya kada itu pang, tapi ngarannya di film Ana Altafun Nisa. Lakiannya Abdullah Khairul Azam. Batamuan waktu di Mesir. Sama-sama sekolah di Al-Azhar, si Abdullah Khairul Azam menolong lawan si Ana Altafun Nisa karena kecopetan. Ditolong, berhasil, akhirnya Ana jatuh cinta lawan Abdullah Khairul Azam. Tapi kada dipertemukan. Babaya bulik ke Indonesia, hanyar tatamu. Si Abdullah Khairul Azam kawin, handak kawin wan binian lain, Ana pun dilamar oleh si Purkon. Purkon mangawini Ana. Tapi ternyata Ana beberapa bulan dikawini tidak pernah disentuh sama sekali oleh Furqan. Karena Furqan dianggap mengidap penyakit HIV. Padahal tu fitnah aja, Furqannya baik ai, cuma difitnah urang. Kada wani Furqan menjapai Ana, Ana pun minta cerai. Imbah dicium oleh Furqan di dahi, Ana pun ditalak, talak satu. Pas ditalak, talak satu, batamuan lawan Khairul Azam. Khairul Azam ternyata handak kawin lawan binian. Tapi subhanallah, waktu dikawinakan wan bibinian, baya maatar undangan, Abdullah Khairul Azam kecelakaan wan umanya. Abdullah Khairul Azamnya pun patah tangan, tunangannya kada hakun mahadang, tunangannya kawin wan orang lain. Abdullah Khairul Azam pun kadada milik siapa-siapa, Ana kadada milik siapa-siapa. Tapi ngarannya jodoh akhirnya dipertemukan oleh Allah. Akhirnya napa? Khairul Azam datang ke pesantren kiai, nang jadi kiainya Didi Mizwar. Kiai siapalah ngarannya lah, kada ingat lagi ulun nah. Datang ke wadah kiai, maatar cincin sebuting, "Kiai, adakah di antara santri kiai yang berhak untuk memakai cincin dari saya ini?" "Ada," jar kiai, "aku ingin bercerita kepadamu. Bagaimana kalau ada wanita salihah? Ia dulu pernah dilamar oleh orang lain dan dinikahi, tapi tidak pernah disentuh sama sekali. Ia ingin memiliki suami seperti engkau. Tapi Allah mengatur jalannya seperti itu. Maukah kau aku sandingkan dengan dia? Apa menurut kiai baik, saya terima." Kaitu jar Abdullah Khairul Azam. "Tapi bolehkah kiai saya tahu siapa perempuannya?" Maka kiai menyambat, "Anak sidin. Dia adalah putriku, Ana Altafun Nisa." Ananya di padu, di dapur maintip, manalinga, dangarakan. Baya dangar biniannya Ana Altafun Nisa, Ananya langsung bersujud kepada Allah, sujud syukur, langsunglah keluar lagunya, "Ketika cinta bertasbih, nadiku berdenyut." Ya, itu. Hah, mualnya bakisah ini ceramah. Kena diprotes urang, jar ceramah kah bakisah kah gitu jar. Kada nih, maklumi ja ulun layau. Itu nah, ceramahnya tadi sudah nih lalayawannya aja. Allahu Akbar. Ya kayak itu tadi rawa-rawa pohon manggis. Dah, jadi pesan tadi untuk kita barataan sudah, untuk guru-guru sudah, untuk kuitan sudah. Yang terakhir, pesan untuk pemerintah daerah. Kepada pemerintah daerah, baik di tingkat manapun, apalagi hari ini hadir salah satu anggota DPRD yang berasal dari DKI daerah Karang Intan, mungkin sidin bisa mendengar apa yang kita perlukan. Karena ini berkaitan dengan TK TK Al-Quran, ulun mengharap kepada pemerintah daerah agar memperhatikan bujur-bujur kepada guru-guru Al-Quran. Perhatikan unit-unitnya, apakah masih layak untuk dipakai atau tidak. Perhatikan guru-gurunya, bagaimana kita memberikan tunjangan kepada guru-guru. Tadi ulun dengar, alhamdulillah, pemerintah daerah sudah ada memberikan honda, honor daerah dari pemerintah daerah, tapi honornya memang tidak seberapa balum, jar sidin. Kami kada kawa balum meningkatakan. Tadi ulun dengar, ulun sebut aja palah bilangannya, kada apa-apa. Ujar sidin, sebulan dari pemerintah mengucurkan dana untuk per orang gurunya 150 ribu, dibayar 6 bulan sekali, berarti 900 ribu, setahun sejuta 800. Mudahan di waktu-waktu berikutnya pemerintah daerah bisa manambahiakan angkanya. Dari tangah 200 langsung naik jadi 500 sebulan. Mudahan, mudahan. Alhamdulillah, terakhir waktu ulun di Kabupaten Tabalong ikut menjadi anggota pengajar dan dilindungi oleh BKPRMI Kabupaten Tabalong, itu pemerintah Kabupaten Tabalong sudah, ini zaman ulun lah, wahini ulun kada tahu, zaman ulun sebulannya 400 ribu. Jadi dibayar 6 bulan 2 juta 400, setahun 4 juta 800. Itu terakhir waktu ulun di BKPRMI. Kenapa guru pian ampih? Karena waktunya ulun kada sawat lagi. Tamakan gaji buta, haram ulun. Nah, jadi ulun unjuk karena ulun kada kawa, sertifikat ulun ni ulun serahkan, kemudian guru yang lain mengisi kekosongan itu tadi. Ulun kada lagi nang di situ, nang lain pulang meisiinya. Terakhir 400 ribu sebulan, kira-kira wayah ini mungkin bisa sampai 600 ribu. 600 ribu, 500 atau 600 dikucurkan dana oleh pemerintah Kabupaten Tabalong. Nah, mudahan ai pemerintah daerah yang lainnya ataupun di sini bisa lebih meningkatkan lagi nilainya. Memang tidak sebanding duit nang kita barii lawan guru-guru dibanding jasa-jasa mereka maulah anak-anak kita menjadi agamis. Nah, jadi kesimpulannya hari ini, pesan kepada kita semua, ayo bagus-bagus belajar Al-Quran, membacanya utamanya baik-baik. Yang kedua, pesan kepada para pengajar, ikhlas dan sabar. Yang ketiga, pesan kepada orang tua, sarahakan anak pian bujur-bujur, jangan lupa barii hadiah lawan nang malajari anak pian. Yang keempat, pesan kepada pemerintah daerah agar memperhatikan bujur-bujur kepada guru-guru dan unit-unit TK Al-Quran yang berada di daerahnya masing-masing. Itu aja kesimpulannya. Ulun minta rela amun ada salah, ada khilaf lawan pian barataan, baik dari pamandiran, tata krama, sopan santun ulun nang kurang, ulun minta ridho, minta halal. Mudahan barataan yang hadir panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat. Nang mana di sini bisi anak, mudah-mudahan anaknya nang sekolah di sini barataan soleh solehah. Mudah-mudahan anak-anak kita semuanya soleh solehah. Kita barataan hidup beberkat, sukses, selamat dunia sampai akhirat. Hidup kita beriman, meninggal pun membawa iman. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afwu minkum. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.